Абар ихыркәшоуп аԥсуа ԥшьаҭыԥныҟәаҩцәа 10 мш Иерусалим рыҟазаара. Ари аамҭа иалагӡаны урҭ заҟантәи матанеиз, мамзаргьы Анцәа имҵаныҳәаз аԥхьаӡара даараӡа иуадаҩуп. Урҭ 10 мш сааҭк еиԥш имҩасит. Уажәы иааркьаҿны ишәгәаласыршәоит иаҳа ихадаз ахҭысқәа. Иерусалим ақалақь ижәытәтәиу ахәҭаҿы даараӡа ирацәоуп иԥшьоу аҭыԥқәа, урҭ зегь Иаса Қьырса идҳәалоуп. Нас ақьырсианцәа руахәамақәа, шамахамзар, урҭ зегьы рҿы Аԥснытәи ауахәама аусзуҩцәа Анцәа имҵаныҳәон. Хашҭшьа змам амш. Ашьха ҳаракы Синаи ахалара. Иаса Қьырса дандыргәаҟуаз амш. Аԥсуа ԥшьаҭыԥныҟәаҩцәа уи агәырҩа амш аҽны аџьартә мҩа ианысит. Алԥха змоу амца. Уи ахәҭак Аԥсныҟа иргеит аԥсуа ԥшьаҭыԥныҟәаҩцәа, мшаԥы аԥылара иахьырыгӡеит. Ақьырсианцәа рзы ҳәаа змаӡам ныҳәан, насыԥын. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы Вифлеем аҭаара. Анаҩс Галилеи иԥшьоу аҭыԥқәа. والذين في القبور وهبهم الحياة. Иааркьаҿны зегь узҳәом, уи Аԥсны саннеилак, иаҳа инарҭбааны дырраҭарак еиҿыскаап, зегь шәзеиҭасҳәап. Аха сазааҭгылар сҭахуп акадр анҭыҵ инхаз агәалаҟара. Ҳара ҳахьынхаз асасааирҭа ҳацеиҩыршон асербқәа. Шеишықәса ара еиԥылоит аԥсуа ԥшьаҭыԥныҟәаҩцәеи дареи, еиҩызцәахеит. Аҵыхәтәантәи амш азыҳәан ашәақәа еицырҳәон, иара убас аҳамҭақәа еимырдон. Аишьцәа сербцәа ҳарҭеит абри аџьар, ҵыԥхгьы ҳарҭеит ҳамҭас. Уи акрестный ход анаҳҵаны мҩаԥаҳга ашьҭахь, уа Ҭоубыҭ ахьааз инаҳгеит, нас дахькыдырҵаз анцәа аҭыԥаҿгьы убра инаганы, абас иадҵаны, ҵыԥх иаҳгеит уахь, Аԥсныҟа, уа. Сынтәагьы ижәгома ари аџьар, нас Аԥсныҟа ижәгома? Ҵыԥх иаҳгаз аџьар ауахәама Аҟәа ирзаанҳажьит. Ари уажәшьҭа анцәа иҳәар, Гәыӡера ашҟа иаҳгаз ҳҭахәмитәуп. Ажәакала, сынтәа абас иманшәаланы имҩаԥысит аԥшьаҭыԥ ныҟәаҩцәа рныҟәара. Урҭ лыԥхала иҭәны Аԥсныҟа игьежьуеит. Ана Гәниаԥҳа, Роберт Џьопуа, аҵыхәтәантәи аҭыжьымҭа, Иерусалимынтәи.